Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi bersama kami Aina Bird Farm. Di pertemuan kali ini kita akan melihat penangkaran sukses anak SMP yang berada di Kebumen Utara, yaitu Mas Adin. Kita akan melihat penangkarannya langsung, bagaimana penangkaran tersebut bisa mencetak banyak sekali anakan-anakan teledekan asli dari Karanggayam Kebumen Utara. Kita sudah berada di tempat Mas siapa ya, Mas Aldin. Ini salah satu peternak sukses teledekan yang berada di Kebumen Utara. Ini sudah banyak sekali anakan yang dicetak. Inilah sosok yang sangat sukses peternak teledekan khususnya di wilayah Kebumen Utara. Kita akan berbincang langsung dengan anaknya, kelas 9 ya. Iya. Ini kok bisa sukses sekali ya ternak teledekan. Saya dengar dari teman-teman yang sudah berada di wilayah Kebumen, katanya sudah kurang lebih berapa anakan kurang lebih ini? Ya sudah banyak kira-kiranya, itu saya tidak menghitung. Oh, ini sampai tidak terhitung. Ini sudah luar biasa. Ini dijual atau ditangkar lagi? Ya dijual, ditangkar satu jodoh anakannya. Oh, yang ditangkar juga ada, yang dijual juga sudah banyak sekali. Ini kiat-kiatnya kok bisa sampai sukses sekali itu, awal mulanya bagaimana? Ini tangkapan alam atau beli dari luar? Saya beli dari teman saya waktu SMP. Oh, dari teman? Dari teman, iya. Di daerah sini saja? Dia di daerah sini. Oh, ini luar biasa sekali. Berarti ini teledekan asli Karanggayam? Karanggayam ya, asli. Oh, asli, ini teledekan asli sini. Kalau kita lihat memang daerah sini ini sudah masih rimbun sekali untuk habitat teledekan. Tapi kalau teledekan di daerah sini kira-kira masih ada nggak kalau di alam? Saat ini ya langka lah. Tapi masih ada? Ya saya nggak tahu sekarang. Wah, ini ada kemungkinan teledekan di Kebumen Utara pun hampir punah, sehingga Mas Aldin ini inisiatif untuk mengembangbiakan burung teledekan ini. Kita nanti boleh lihat di penangkaran? Ya boleh ya. Boleh. Ada boleh. anakannya sekarang? Ada. Nah, kita langsung ada anakannya. Nah, kita lanjut. Di sini kebetulan ada 2 orang di daerah sini yang sukses ternak teledekan. Saya juga daerah Kebumen Utara, cuman saya baru dengar karena ini memang tempatnya sangat jauh, sangat di pelosok sekali ya, sehingga memang sangat baik ini tempatnya untuk beternak teledekan, karena ini nggak terkena sinar matahari langsung atau bagaimana. Ini kayaknya ini memang cuacanya masih pagi seperti ini, Mas? Iya, masih pagi, masih segar cuacanya. Oh, masih segar seperti ini. Memang habitat teledekan dulu di sini banyak sekali, tapi dengan adanya pemikat-pemikat yang kurang bertanggung jawab, sehingga teledekan di Kebumen Utara khususnya itu hampir punah. Nanti kita akan melihat bagaimana penangkarannya untuk Mas Aldin ini, dan nanti kita akan lanjut ke yang satunya lagi. Kita akan melihat anakannya dulu ya. Kita akan lanjutkan nanti ke kandang penangkaran. Hanya ada di Aina Bird Farm channel. Inilah keberhasilan Mas Aldin dalam menangkar teledekan. Kita melihat anakannya. Ini sudah ada anakannya. Coba kita lihat saja. Nah, ini salah satu anakan yang dicetak Mas Aldin. Ini ada berapa ekor? Ada 3 ekor. Coba kita zoom. Nah, ini ada anakannya. Ini betina ya.
Ini umur berapa Mas kira-kira Mas? 1 bulan 2 bulanan. Umur kurang lebih 2 bulan. Ya 2 bulan. Nah, ini 2 bulan ya. Ini ada lagi. Nah kalau yang ini yang tengah berapa bulan ini kira kurang lebih? Iya 8 bulan lah. Ini 8 bulan. Iya. Wah ini sebentar lagi juga mau ditangkar. Iya. Oh, ini mau dijodohkan sama yang itu mungkin ya. Iya mungkin. Nah ini teledekan asli Karangayam Utara. Coba kita lihat yang satunya lagi. Nah ini umur berapa Mas? 1 bulan. Ini umur 1 bulan. Iya. Ini jantan apa betina? Jantan. Wah ini jantan. Ini sangat prestasi yang sangat luar biasa. Ini peternak burung-burung yang sudah sangat langka dan digemari oleh kicau mania, khususnya pecinta teledekan seluruh Nusantara. Nah ini ada 3 ekor teledekan yang dicetak Mas Aldin. Setelah ini kita akan melihat penangkaran langsung di belakang rumah ya Mas? Iya belakang rumah. Oh ini di belakang rumah. Tapi sekarang posisi burung itu lagi mengeram atau lagi uncal atau gimana? Mengeram. Oh, lagi mengeram. Iya. Oke kita langsung saja ke penangkarannya langsung. Saling benci, semuanya ramah, penuh kasih sayang, semua bernyanyi, kita pun menari. Oke kita sudah melihat langsung penangkaran Mas Aldin. Ini yang penangkar berbakat, itu masih anak SMP tapi sudah luar biasa. Ini perlu
acungkan jempol dan mendapatkan apresiasi dari, seharusnya mendapatkan penghargaan dari pemerintah, yaitu sudah menyelamatkan burung-burung yang hampir punah. Ini oke, terima kasih waktunya, semoga bisa bermanfaat buat Kicomania seluruh Nusantara, bisa menginspirasi seluruh penangkar burung seluruh Nusantara. Ada kiat-kiat apa untuk kedepannya, ada pesan apa ke Kicomania seluruh Nusantara? Ya, semoga bisa Tradekan bisa terlindungi lah. Nah, ini luar biasa, Teledekan bisa terlindungi di habitatnya sehingga punya gagasan untuk menangkarnya. Oke, terima kasih banyak atas waktunya, selamat, semoga sukses. Terima kasih. Oke, setelah ini kita akan lanjut ke penangkar berikutnya, yaitu tidak jauh, kurang lebih 50 meter dari sini. Itu sangat dekat sekali, ini tetangganya ya. Dia juga menangkar Teledekan juga sukses sekali. Oke, kita langsung saja ke tempat yang kita tuju. Ikuti saya terus. Nah, kita akan langsung menuju ke penangkaran Mas Misman. Mas Misman itu kurang lebih 50 meter ya dari Mas Aldin tadi. Oke, kita akan langsung menuju ke tempat Mas Misman. Nah, ini kita sudah berada di tempat Mas Misman. Ini kurang lebih 50 meter dari tempat Mas Aldin. Ini juga penangkar Teledekan yang sangat hebat sekali. Ini kira-kira sudah berapa lama ini ternak Teledekan, Mas? Ada 2 tahun. Oh, sudah 2 tahun, luar biasa. Ini Teledekan asli sini? Asli sini. Asli sini. Kurang lebih sudah mencetak berapa anakan? Kalau anak nggak tahu berapa, udah nggak dihitung sih. Luar biasa sekali, ini sudah nggak terhitung seperti Mas Aldin tadi. Ini salah satu sosok yang sangat luar biasa, yaitu Mas Misman, penangkar Teledekan dari Kebumen Utara, sama dengan Mas Aldin juga saya. Ini salah satu basis daripada Teledekan Kebumen. Kita nanti bisa lihat penangkarannya. Bisa. Ini posisi burung sekarang sedang mengeram atau sedang uncal atau Mau uncal. mau uncal? Iya. Tapi belum mengeram. Belum. Oh, ini belum mengeram. Tapi sekarang ada anakannya. Ada. Anak berapa ekor? Tinggal tuh satu. Tinggal satu, yang Iya. lain sudah laku. Udah laku. Oh, ini kebetulan ini dijualin ya. Kalau mau jual, kalau mau apa beli ya silakan datang saja ke sini, khususnya di Karanggayam Utara. Ini tempatnya di pegunungan sekali, sambil berwisata. Oke, mari kita lihat saja penangkarannya di sebelah mana, Mas? Di sebelah situ. Oh, di belakang rumah, samping rumah ya. Oke, kita lihat saja, ikuti saya terus. Oke, kita lihat langsung saja. Wah, ini di sebelah sini nih tempatnya. Ini kebetulan sedang berantakan karena lagi dibangun rumahnya ya. Kasih makan. Oh, ini lagi dikasih makan. Itu apa, Mas? Jangkrik. Berapa ekor itu?
nggak tahu berapa nih. Oh, ini sedang dikasih makan. Coba kamera bisa didekatkan. Ini sih langsung masuk sini. Oh, langsung masuk saja. Kamera bisa masuk ya, Mas? Kamera bisa masuk. Ini ruang 2 pintu. Wah, ini nggak berbahaya ini. Soalnya ini 2 pintu, kalau misalnya masuk aja langsung di sini. Kalau sarangnya di sana. Itu betinanya. Oh, itu dipisah betinanya. Enggak, itu kan karena mau masuk jadi takut terbang ntar gimana itu. Oh, ini berarti 2 pintu ya, bisa Iya. masuk ke sana, Iya, juga bisa masuk ke sini. iya. Kalau misalnya 1 pintu ntar terbang ntar jadi nggak tahu kemana. Coba kita lihat untuk jantannya, Mas. Ini jantannya sebelah sini. Oh, contohnya ada situ. Nah, ini posisi jantannya. Wah, ini ada. Ini daun apa, Mas? Kalau di sini namanya daun tetean. Oh, daun tetean. Ini pakai sebangsa apa ini? Pot ya? Pot. Ini posisi sedang unjal sarang. Iya, Tapi sarang. kelihatannya burungnya sudah Ya kalau nggak salah ya perkiraan 2 hari lagi atau 3 hari bertelur. oh, kurang lebih 3 atau 2 hari lagi burungnya bertelur. Ini posisi kita masuk ke dalam kandang tangkar langsung. Ini burungnya bisa bebas berkeliaran di sini sebenarnya. Nah, ini pintunya ada 2. Ini asli Kebumen Utara. Terlihat dari duburnya ya, putih. Wah, ini orangnya bisa masuk ke dalam, tapi posisi masih aman karena pintunya ada 2. Ada 3 ya, pintunya ada 3. Yang utama itu kalau ditutup itu aman, yang 2 terbuka pun nggak masalah. Jadi burung bebas berkeliaran. Wah, ini ada apa itu, Mas, yang dicepuk? Kalau ini namanya laru. Oh, laru. Kalau di bahasa Jawanya laron. Oh, kalau bahasa Jawanya laron. Oh, itu dikasih makan itu apa gimana ini? Ini biasanya kan jarang ada musiman kalau Oh, ini musiman ya. buat mana ini bagus. Oh, iya. Coba kita ke sebelahnya. Nah, ini tempat sarangnya ada di sini. Coba nanti kita lihat mana sarangnya. Oh, ini oh, malah ini nih. Ini tempat sarangnya. Pakai gelodok yang bikinan sendiri ya, Mas. Oh, ini tempat sarangnya di sini. Wah, ini banyak sekali rerumputan asli ya, dari tembok ini tumbuhnya. Ini sangat asri sekali tempatnya. Sinar matahari pun masuk. Itu burungnya ada di sana, cuman kehalangan rumput. Mana burungnya ya? Di sini burungnya. Terbang bebas. Itu burungnya ada di sana. Nggak terlihat. Nah, ini keluarnya bisa langsung lewat situ. Nah, ini kita melihat anakannya langsung ya, ini teledekan. Ini kebetulan banyak sekali burung di sini.
Ini memang penggemar burung. Nah, ini salah satu anakan teledekan yang terbaru. Ini jantannya, Mas. Nah, ini jantan. Ini umur berapa kira-kira? 2 bulan. Oh, 2 bulan. Ini umur 2 bulan sudah mulai. Iya. Oh, ini juga ada apa namanya nih? Laron apa? Laronnya. Ini anakannya. Ya, terlihat jinak sekali. Nah, ini salah satu anakan teledekan yang terakhir ini. Ini jantan. Ini jinak sekali ya, Mas. Oke, inilah kita sudah menyaksikan penangkaran burung teledekan yang ada di pelosok Kebumen Utara. Ini sangat pelosok sekali ya. Seharusnya pemerintah setempat memperhatikan bagaimana kita semua sebagai penangkar teledekan memperjuangkan habitat daripada burung tersebut sehingga tidak mengalami kepunahan, karena ini burung yang sudah sangat langka sekali. Dialah penangkar-penangkar yang sangat sukses mencetak puluhan bahkan ratusan anakan sehingga burung tersebut tetap lestari di alamnya. Ada kiat-kiat atau pesan khusus untuk Kizomania seluruh Nusantara bahkan seluruh dunia, Mas? Ya, kalau menurut saya kan biar teman-teman saya, rekan-rekan saya bisa melihat, ya utama ya kan ini jalan terlalu di pegunungan, susah mau ke sini. Utamakan jalan bisa berbiasa melihat langsung, utamanya begitu melihat ke sini burungnya bisa apa namanya, bisa ada mau yang beli Bisa langsung datang ke sini. terus bisa langsung datang ke sini. Kalau untuk pesan ke pemerintah itu bagaimana? Ini akses jalan atau bagaimana? Utamakan jalan. Jalan ya. Iya. Ya, kiat-kiatnya itu ke Kizomania ini seperti ini. Katanya jalannya itu masih susah, sehingga kalau ada yang mau memantau atau mau melihat penangkarannya, sehingga terkendala di akses jalan. Untuk pemerintah setempat mudah-mudahan bisa terketuk hatinya ingin melestarikan daripada burung yang sudah sangat langka. Oke, terima kasih atas waktunya, semoga sukses dalam penangkaran ini. Oke, terima kasih sudah menyaksikan channel kami Aina bin Farm. Semoga bermanfaat buat Kizomania seluruh Nusantara. Dari kami, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam konservasi.